to. Ya, oke, baik ya, kita sudah di sini bersama Sangalla TV, bersama Nompit pada frekuensi 771, sekali mengudara, 2-3 hari menghilang, yang dipancarkan secara langsung di atas empat pohon bambu. Ya, pada frekuensi 771 MHz. Makin baik ya. Di sini. Oke, bagaimana Pak Lembang? Siap. Oke. Luar biasa ini, guys. Bagaimana kareba, Pong? Kareba melo. Kareba melo. Oke. 01. Kasal nana nomor pekutanan. 01. Siwobo kan dong ike. Nomor pekutanan. Wih, 01. Ya, oke, ya. 02 to. Umba unda moka. Den ra kata-kata. Iyo, den kata le. Oke, guys, mah. Oke, Sangalla TV. Oke, baik. Sukses selalu. Hai. Ces, ini kita tahu foto rame-rame, Ces. Oke. Iya, selamat malam, kita sola nasang. Biarlah ke torro rapa' ki' ini sola nasang. Parannu ki' tu ibadah, apa loyo-loyo itu, kukua tabe' lako torro pekapuangan, tabe' lako olo mala'bi'na Bapak Pendeta dari BPS, sisola majelis diaken, meka tabe'na lako simisa-misa kapekalukan, tabe' lako torro indo', torro ambe', makalima'na kukua. Tangka 2 sae lako 5 nakua. O Puang, Puang Matua oto'na kusalamarangku. Meori na mati olomi allo bongi. Jaringan selalu karena sekali. Sangapole anna lattu mati olomi tu passambayangku. Tananni talinga tu pengkamoyaku. Belanna namossongmo parri tu penaangku. Sia mareke'mo lako lino to mate tu sunga'ku. Iatu aku te nalana' bilanganna to la tama tang merambu, sia susimo to tang pa'gega. Rannunna tu to ma'patongan, nang tae' natorro sala, tang lako pa'tunduan lino, sangadi Yesu Puangta, angga maritik napoisa, nakuasa kadanna Puang, tang tae' apa la undampa, tanan penaa mamasena. Kapatonganan pamaringngan, kamasussan lan katuoan, mintu'na buntu dirantei, tasik mandalan dirangkei, tang pada tongan karongkosan, Iatu to patunduanta lan te kamenomban, iamotu Puang Matua Ambe', tu Puang mangka ungkombong mintu' ma'dandan mariki. Salama' lako kamu dio mai mintu' to masallo', kamarampasan lan Yesu Kristus. Ta sisonda ussa'bu' te pa'pudian ka-94. Iakenna tang Puang mangka untunduina', iatongku kua la tilende' tu lentekku. Iatonna sakerangngan-rangngannamo tu kamagiangan lan ba'tengku. To merendokan saemo. To melendokan saemo, iamotu Puang Yesu, e to mapa'di' sia bo'yo', rangimi gamaranna lalan lino mandasa, la dao suruganna Puang, sanga Yesu mala'bi', tontong sae lakona. Lan a'gan kamasussanku, rannungku inang Yesu, sanganna Yesu memangngan, iamo kupoparannu. Lalan lino mandasa, la dao suruganna Puang, sanga Yesu mala'bi', tontong sae lakona. La dipalelemo tongkonanna inde Ambe' Masokan, la dipalengka'mo isungan pentionganna inde indo' dipakaboro'. La tilengka'mo isungan makarangena, la diangkaran situru' ada' lan te lepongan tondok. La dibaenan sipanglola patiran disarai lan te ma'lipu ditarik. La diangkaran ada'na nene' sangka' mengkarurungna to dolota. Ma'palao tungka sanganna, ma'pasonglo' baenanna. Kumua la dipaliling bontong lan te tangngana tondok, la ditamben bala tedongi lan te panglisuanna pangleon. Na dikuanta makarimman unnangkaranni situru' ada' sipanglola bisaranna to diponene'. La diparangadanganni kadanna Puang bisaranna to Kapenombanta. Kumua, na iatu diangkaran lan te ma'alla totemo te dipana'ta lan te kulla' to marassan. La diangkaran situru' kadanna Puang, la dibaenan sipanglola bisaranna to tumampa rara'ta. Iamoto na dikuanta angkaranni makarimman tabaenanni masalosso' passanan tengkona tondok baenanna pangleon. Dikuanna tutu lalan torro marampa' lako kaleta massola nasang, anta makarimman sia anta matoto' umpana'ta'i. Maimokomi tapasakka'i tu penaanta la urrangi kadanna Puang. Ta massambayang. Halo. Dipasakka'mo Puang lan te ma'alla totemo lan te kulla' to marassan. Inde sara awan solo olan attu mappasongo. Halo, Reski. Apa Sekarang tinggal di Amerika. Oke. Ada. Oke, thank you. Dari mana ini? Amerika. Oh, Amerika. Amerika dan Kanada. Oh, Canadian. Ya, mantap. He's my friend that I called last night. Ya. Concerning about the track. I called him last night. How was it, Ompit? He said, like, oh, quite far, around 6 kilometers from the center. And then the road is bad. That's why I was telling her, I think the long life has to do with staying active. Don't sit too much. Yeah, good genes, good luck. But my family died young. No, the good luck part isn't there. Kadanna Puang kupasakka lan mai sura' pangosso dolo, lan mai sura' Pa'tole. Ba'tu Ulangan. Biasanya dikua Pa'tole, battuananna kada ditole, patania tu disanga tole-tole tu kisi. Ditole battuananna dipamatang. Karena penanian itu ada bahwa kitab Ulangan itu adalah inti dari semua pengajaran dan dari kepasan dianna batu silambi' sangka' di situ dan Tuhan. Weh, ada yang cantik di sini, guys. Halo, halo guys. Hai. Sangalla' TV. Biasanya napakilala i Musa, dan malam-malam. Oke, password dulu, bosku. Pa'tole pasala' 6. Yang ayat 25. Oke, Yakob se. Yakob. Yakob se. Yakob, keka. Oh, pale. Oke, guys. Halo, Palembang, bagaimana kareba to Kesan? Aman. Aman, ya. Apa na, da tunggui di uta tangan lu, pasti kepala. Gara-gara pakai bayi itu. Inde sia tu pepasa. Inde sia tu apa dipondok sia atoran tu mangka napa'parentan Puang Mapelambangi. La diadangkomi, la mituru' unang tondok, tu la minimale lako la miala mituapa. Pepasan sia atoran tu napa'parentan Puang. Nah, ini Bang Katia dari Bemo ini. Oke, pasukan Katia ini. Oke, anggota baru Katia lo. Anggota baru Katia le. Anggota baru, anggota lama. Anggota lama. Der ka baru ya te. Saya. Gendong jongorianna tongkonan, ba'tu rianna ndo'ta. Saba' iate mai tongkonan iamo ndo'ta tonna iate mai alang iamo mbe'ta. Oke, iamo tonna den kamandingna Toraya tu tongkonan disanga Lamunan Lolo. Dini lamun lolota pa buda pia totemo nakua di lamun daku rumah sakit tu loloku. Ko lomoki ko ma'tongkonan rekke rumah sakit ki anu. Biasanya dikua lamunan lolo belanna inde moto tu ndo'ta sia inde moto tu mbe'ta, inde moto dini lollongki, inde moto tu dini peloboiki, inde moto tu dini umpatakinniki te mai sangka' kumua denno upa'. Napake mengkaloki rokko padang naden tutu lalan male ullingkai te mai ma'lipu ditarik. den salama' lumingka sule manglemba kalando, belanna passakkena Puang To Tumampata, amin raka to. Tantu napa'pangadaran duka tinde ambe'ta sia ando'ta tonna matoto'pa, iatu kurangi-ranginna to makaritutu lan kapekalukan merintis berdirinya jemaat di Moria Mila. Na tantu ia sianna pengkulle-kullei to kumuanna dipamatasak tu sukaran alukna Puang Matua lan te lepongan tondok. Kurre sumanga' lako olona Puang Matua, kurre sumanga' lako kamu bintu bati'na, belanna mendadi pemala' tama pengkaranganna Puang Matua te indo'ta sia ambe'ta. Na doloangki' umpana'ta'i te mai la dipomelona. Kumua, oh, iamoto tu ma'iringanna pepasan. Kumua, ammu kataku'i tu Puang Kapenombammu. Dikataku' battuananna dikasiri', saona dikataku' susi kataku' bombo. Kataku'i tu Puang Kapenombammu, ke mukaritutui tu mintu' aluk napondok sia pepasan, tu kupapassanangko, la iko, la anakmu sia ampomu, lan mintu' allo katuoammu, sia anna malambe' tu sunga'mu. Ke mukataku'i tu Puang, mukaritutui tu aluk napondok, sia iate mai pepasan, pepasan-pepasan umpatu kakinaan, manassa la iko, la anakmu, la ampomu. Pada bangsia to la sangpulo sukaran aluk dikua kasiri' tu indo'mu sia ambe'mu na dipamalambe' tu sunga'mu lan tu tondok, nakamaseangko Puang Kapenomban. Supaya panjang umurmu, supaya hidupmu diberkati, supaya hidupmu menjadi hidup yang bermakna, mendadi katuoan den gai'na, ba'tu den katuoan den patunna. Pabuda tau nakua den raka iatu katuoan tae' patunna, kukua buda. Manakua la katuoan den patunna tu katuoan marussa' manna natandai. Tae' ia patunna to katuoan ia to. Na iamo ma'iringanna pepasan to ku umpana'ta'i te mai katuoan kakinaan. Iamoto perangi, e to Israel, sia karitutui tonganni, kumua, ammu malaga'-laga'. Oh, ammu malaga'-laga', sia kumua ammu marapuan. Ianna den to kawin na ma'singgi te mai goror tongkon kumua ammu ma'sompo ma'kepak ma'takia, apa to mali ma'ampo sala kolakuan le. Oh. Na manguria to tamanang. Kian to belang-belang. Biasa kukurangi na pokada sistola. Ba'tu la to tamanang mumba susi to tu manguria. Doa dan harapan, ammu ma'sompo ma'kepak ma'takia patoma. Ammu lobo' lo melendong, mukasalle lo miurang, sama tontian pelendongmu, sama bakku peurang. Manappa' rakomi kakamu mintu' anak kampo kumua iatu kamalaga-lagaran sia iatu passakke dio kalemi, te mipake nangkaranni te sara' totemo te belanna buanna duka passambayanganna te indo'ta sola ambe'ta lako kalemi. Amin raka to. Bagian atau buah-buah dari doa. Ia mana koe te mai to dolo kumua mukkun bangki' massambayang pia. Tae' oi nalulako kaleta to tu passakke. Lulako bati'ta. Oh. Kalau berkat itu tidak untuk kita, pasti kepada anak cucu. Pa den tu tau ia pia napatu namane sangai. Kurre masumanga' sampa' parayanta sola nasang. Belanna nariaki' tu passakke, iamoto naden duka tau umpokadai ke ma'to mateki' susi te mai dikua merayakan kehidupan. Merayakan kehidupan dari orang-orang yang telah mendahului kita karena mereka telah melakukan banyak hal. To mangkamo umpana'ta' marupa-rupa pa'pana'ta' la lako kita mintu' bati'na pakapanna lako te mai to buda. Susi te to matuanta ko tannia manna passanan penatua le. Jadi segere pa ia duka passan-passanan tengko lan lepongan tondok. Rengnge' tondok, rengnge' to buda. Tang mara duka kamu tu diangka' parengnge'mi. Saba' rengnge'ki' tondok. Rengnge'ki' to buda, direngnge' tu denna, direngnge' tu tae'na. Oh. Dadi buda tu tau nasialai punala tu parengnge' umbai nasanga mara. Rengnge'ki' ada', rengnge' dukaki' aluk. Karena kitalah yang paling bertanggung jawab terhadap kehidupan bersama. Dikuanna tontong bintin te mai busso bulaan lan lepongan tondok, na dipomarampa' sola nasang. Amin. Oh, ia misalnya busso bulaan to ke tontong siaki' misa' penaa, misa' penaa siakomi para inde mila. Nalale. Nalatiang karanno te mai pengkarangan kela. Toh? Oh. Tontong komi mparakai melo to, saba' sangka' duka domi tongkonan tomi. Saba' itu tongkonan simbol dari persekutuan. Banderana kasiulangan matoto'. La kasiulangan rara buku, pakapanna kasiulangan lan lepongan tondok, iamo tonna iate mai tongkonan dikua ditimba wainna, dire'tok ranga'na, dikalette utanna, apa siapa to? Dikumba padang. Battuanna kumua iatu tongkonan nenne' nanai tau sae sumarro. Oh. Jadi iatu tong kampai tongkonan, nda' mi sui kampai ke kassikki. Oh. Saba' denni mani tau topo, na sae sumarro, mikuami hosolaki rakandaka'i. Oh, iami ia bayunna tongkonan to. Naikua ditimba wainna kela. Dire'tok kayunna, dikalette utanna, dikumba padangna. Bahwa tongkonan juga adalah simbol dari damai sejahtera. Ketika tongkonan itu terus dipelihara dan membagi berkat bagi banyak orang. Dio nasang banua to tu pepasan unnolai te mai passura' dolue. Oh. Misalnya mani dekorasi bang itu passura', ko iamo passura'na to dolo. Kumua ammu malaga-laga sia kumua ammu marapuan susitu mangka naallu' Puang Kapenombangna nene' to dolomu lako kalemu lan tondok sebo pangandu sia tani enoan. Tae' bang sia nadadi tu Ishak tonna natambai Puang Matua tu Abraham dio tondok Sikem nasibasse. Nakua iake makaritutuko lako tu aluk kupondok, manassa la iko la mintu' bati'mu. Oh. Na tae' bang sia anakan nadikua mamintu' bati'mu. Artinya, dari awal memang Tuhan telah menetapkan berkat itu. Inang dolo pa nagaronto'mi Puang Matua tu pangallu'na la ma'passakke. Ma'passakke lako te mai to padadianta, ma'passakke lako mintu' bati' siossoran. Perangimi, e to Israel, iatu Puang iamo Kapenombanta, iatu Puang misa'mi. Oh. Iatu Puang iamo Kapenombanta, iamo dipenombai, iamo pellalundunanta, iatu Puang misa'ri. Tu umpapayan kalena lan Yesu Kristus. Jadi damo mimale umpopennambe patomali tu kapatongananni. Misa'ri tu Puang, iamo tu Puang na mintu' ma'dandan maritik. Tu Puang mangka ussorongangki' pengkalossoran unnolai Yesu Kristus, tu disa'bu' Puang sia Juru Salama'ta. La ponno penaammu sia mintu' deatammu sola mintu' kamatotorammu la ungkamali' Puang Kapenombammu. La ponno penaammu sia mintu' tangnga'mu la ungkamali' Puang. Mintu' katuoammu la ungkamali' Puang. Dikamali' battuananna kumua tontong dinii umpassare katuoanta, tontong dinii ma'rannuan, tontong dinii mangaku kumua tae' bang misa' apa dikulle diangkaran ke tae' na Puang Matua unnelorangki'. Tidak ada sesuatu yang dapat dilakukan tanpa perkenan Tuhan. Iamoto, manappa'komi raka kamu mintu' bati', mintu' rapu kumua, ma'din dipana'ta te sara' te belanna naelorankomi Puang. Hanya karena Tuhan yang berkenan. To? To maraka? To kan? Iamoto nakui lan sura'na Yakobus. Tae' mima'din kui kumua masiang la male na inde to. Na inde to kunii ma'baluk, kuampa' saro pada to. Besok saya akan pergi, akan berangkat ke kota anu, di sana saya akan berdagang dan mendapat untung. Namane patarui nakua, la mikua ia kumua, insya Allah. La mikua ia ke napoelai Puang. Bana kuanna tae' bangsianna male ma'baluk, narekemo sarona. La mane lako tondok anu, na dio inde to kunii ma'baluk, la pada saroku to. Harus mengatakan jika Tuhan berkenan. Saba' ianna pangngeloranna mo ia Puang, tae' tu apa bisa ndampai. Kalau Tuhan yang sudah berkenan, tidak ada yang bisa menghalangi. Oh. Moi umba susimo osi'na tu tau la sakkalanganni. Ke nakuami Puang Matua la susi to, la ten to. Karena kuasa Tuhan adalah, tabe' kupasikambolongami bahasa Indonesia saba' buda te mai anakku sia siulu'ku tang mapahang-pahang. Bahwa jika Tuhan yang berkenan, tidak ada yang bisa menghalangi, karena perkenan Tuhan itu adalah kedaulatan Allah. Tae' tu apa la dipasitenderanni, sia tae' tu apa la dipasisukaranni. Ma'penduanna kumua ianna pangngelorannamo Puang Matua battuananna kumua iatu mintu'na to la dipomelo sia la dipomarampa. Tuhan tidak pernah memperkenankan. Yeremia pasal piro mi to proponen. Nakua Tuhan merancangkan damai sejahtera, bukan merancangkan malapetaka. To? Tae' na iatu tampak ropu tu nanga Puang. Pa ia tu nanga Puang Matua, napanata Puang Matua lan katuoanta iamotu kamarampasan. Tuhan tidak pernah merancang kecelakaan. Tuhan tidak pernah merancang tampak ropu. Kita kalena kita tu rancang itu tampak ropu. Pati to do, pati to dikua, mbai butta kate Puang Matua do. Oh, kita tu tae' mata tiro lalan na den titodona Puang Matua mo la dipatandai. Tuhan merancangkan damai sejahtera. Dadi ianna eloranki Puang Matua unnangkaranni te sara' battuananna kumua melo dio pentirona Puang Matua. Paumba susi natontong matasak dio pentirona Puang Matua, la kukua umpokadai lako kalemi, kilalai kamu, ndo'ku, mbe'ku, siulu'ku sola nasang, da mipantarai te sara'. Kilalai pangalolloanna te mbe'ta sola ndo'ta, ullolloangkomi lan kapekalukan, ullolloangkomi lan kakinaan, na totemo te la dipana'ta tu sara'na, la dinii umpalumpunni tu batang rabuk, da mienne pantarai. Karena Tuhan sudah memperkenankan kita untuk melakukan semuanya ini. Dengan demikian, lakukanlah itu di dalam Tuhan, kumua te sara' dipana'ta maindan dio pentirona Puang Matua. Pana'tai sipangalola te ada' dipana'ta lan lepongan tondok. Tae' ora na den dilarang tu pana'ta itu ada'. Justru Gereja Toraja terus berusaha untuk bagaimana supaya adat dan budaya itu terus dilakukan dan terus dipelihara lan penamu. Oh. La torro lan penamu. Mangkoi mani dako to maleki ma'pasonglo ta' ri siang lan penanta to. Ba'tu sitarru'na to menta'dian nomo. La torro lan penamu. Napa tu la torro lan penanta? Oh, iamotu kupokadani. Kada diseran sarong do mai tongkonan, bisara ditoke' tambane baka lan mai isungan pa'kalandoan. Pertama, iamotu pepasan ba'tu sangka' diona aluk. Saba' dikua iatu tongkonan dipoaluk duka tu alukna, situru' tu natibambangi ba'tu situru' tu nanii bendan te mai sara' dipana'ta. Pamaindanni to. Belanna nasa'biki tongkonan. Ia sia kukua nasa'biki tongkonan saba' ndo'ta tomatuanta. Nasa'bi dukaki Puang Matua. Ma'penduanna. Kada diseran sarong, bisara ditoke' tambane baka lan mai isungan pa'kalandoan. Iamotu sangka' sipanglola ada' lan te lepongan tondok. Oh, tapana'ta situru' tu ada' lan lepongan tondok le. Dana nenne' bang mukkun ditimboi lako. Saba' misa' ri patunna tu ada' lan Toraya, iamotu umpatu karapasan. Kumua na dipana'ta melo tu ada', na den rapa' ka lan kapekalukan, rapa' lan pengkarangan, rapa' lan katuoan ma'dandan, rapa' lan dakaran kande, rapa' unnangkaranni te mai passanan tengko, la umpatunna solo'na, la umpatunna tuka'na. Iamo patunna ada' to, dikua na den rapa'. Tanniamo ia ada' ke dipomarussa'i, ke dipomarukkai. Satu saja tujuannya ialah supaya kita hidup bersama dalam damai sejahtera. Rapa' lan kapekalukan, rapa' meka ada', rapa' lan katuoan ma'dandan lan lepongan tondok, rapa' unnangkaranni te mai sara' tu dipana'ta situru' te mai kabiasananta. Iamoto lako tomatuangku sia sulu' sola nasang, da'mo kupemalambe'i bangi te ma'ulelean, mikuai mani kumua madongko madote pandita te, na buda bang apa napokada. Biasa duka tu pa'piong ianna lammo na nenne' dibussu utama biasa dilappu. Jadi pemaranga melo itu sangka. Saya sungguh yakin bahwa orang tua kita, te tomatuanta sola duai, telah melakukan tugas dan tanggung jawabnya, baik sebagai ayah pun sebagai ibu, lako kamu anak-anaknya. Lan passanan tengkona, mangka duka umpemalaran katuoanna, umpana'te te mai pa'kamayan lan kombongan sallo. Mangka duka umpemalaran katuoanna tangnga'na sia pa'inaanna. Umpapandanni pa'inaan maluangan te lepongan tondok dikua na den to marapa' salipapan angga mairi'. Ke nalarrangi mi tinde ambe'ku sola indo'ku la kukua, kurre sumanga' lako kalemi sola dua. Belanna tae' misule lo'bang. Umpatorrokomi sangka' lako bati'mi sia lako te mai kombongan sallo'mi. Denno upa' na iatu pangadaran-pangadaran mipatorro la tontong kipana'ta melo. Lan kasiulangan matoto' sisola Puang Matua dikua denno upa' na iatu passakke tu'tun lako kalemi tonna mituopa, la napatarru' duka Puang Matua la umpatu'tunni lako bati' siosso'mi, pakapalaku kita mintu' angga mairi'. Salama' lako kita sola nasang, Puang Matua unrondongki'. Amin. Amin. Ta sorong itu pemala' kurre sumanga'ta, ta bayanni te ma'marakka. Ta mukkun sorong itu pemala' kurre sumanga'. Oke, masih ada rombe. Kurre sumanga', o Puang, tu kadamiki, nyahiranni sangtinti kande. Oke. Halo, bosku. Halo, guys. Lagi duduk-duduk, guys. Sambil Alkitab nabasa. Den batina keluarga, pujian dan hiburan di ruangan aku. Ya. Baik, mantap. Hei. Yo. Weh, Kadi, keluarga bai usamu, Kadi. Tae' saba usamu. Tae' saba usamu, Kadi, eh. Kadi. Halo. Jangan terlalu. Ya. Misa'rika penombanta, misa'rika penombanta. Sama Om Pit. Nah, ini na Ira, na Irma ya. Apa Irma? Irma ya. Oh. Oke. Batu bolongna na diangkaran ara' ma'palao, toding bulanna na dipana'ta kalambanan sangka' ma'pasonglo'. Kumua iamo kada silambi' bisara situna' dio mai to diponene'. Tu tontong diangkaran parayanna kumua diangkaran parayanna katuoanna te mai to dipotomatuanna. Tu umpodolomo dolona kumua ia tonna tuonapa tonna posoe-soena. Tonna bintinpa tondon to batangna. Namale ussalongi te mai ma'dipudi tarik. La susi dukamoto kumua lan ada' ma'pasonglo' anna la ulliringipi te pangleon pakapala ungkiro samalele panglisuanna osokan tuntunganan. Iato jolo mai te mai tomatua nenne' ma'rokko-rokko dolo alang te marangi te mai pangalilingna tongkonan kumua. Tae' siaraka naeke bangmi tau sia tae' siaraka naeke bangmo apanna tau. Saba' apalagi totemo den te mai tau ma'layo-layo bangmo. Nah. Iamo pepasanna te mai tomatuanta to, iamoto ianna sule dio mai to pa'lak ba'tu dio mai to uma. Tadang panno'ko dolo alang tonna pemarangi te mai lili'na tongkonan saba'. Nakua iamoto tu tontong la dianna batu silambi' nenne' la disituran-turananni, la ditontong umpatuo pana'ta katuoan ma'dandan. Maimokomi ta sambayang, ta passambayanganni te katuoanta sia te sara' la dipana'ta lan allo totemo. Mipamatasakmo torroanna, o Puang, inde sara' kiangkaran lan attu ma'palao lan te allo totemo lan te kulla' to marassan. Kumua lan te kamenomban mangkamo kibasa sia kinannung tu kadammi. Tu umpamati'tinni lako kami kumua to ke tontongkan makaritutu lako tu aluk mipondok. Manassa la tuo marampa'kan sia la masarosso te mai soyanan katuoan pakapanne te mai passanan tengko kipana'ta. Iamoto Puang Penaa Masallo' passakkemi lako kami, passakkemi tama te tarampak, passakkemi lako makalima na mintu' to merapu tallang inde kada maserongmi. Berto dange. Halo. Mau dange, guys. Berto dange. Baru ku coba itu dange, oh, bukan itu saya mau ku. Oh, ini sadang itu ya? Iya. Oh, apa dikira itu ya? Beras ketan. Beras ketan, Bos. Sama kelapa. Terigu. Gula. Saka purung apa? Oh, bukan, Bos. Beras ketan itu, tepung beras ketan. Halo, passikola nasang mo Ibu Eti. Ambil kandangnya, Om Fit. Amin. Air kita kodak kita. Ya, kita kodak. Air, iya. Kalau ini sudah kopi. Ya, itu yang tertua. Sulti. Hanya pakai garam. Pakai garam saja. Tabe. Halo, guys. Siapa ini, Bos? Ilong Serre, persis Ilong Serre. Ele, persis to isang Ilong Serre. Dang. Oi, tanah bisa tuh dibuka, maka tuh, oi. Tunggu dulu, Om Peter, aduh. Oke, guys, ya. Om Peter, sebentar, sebentar. Iya, mau ada siapa dulu, bukan? Oh, tusuk-tusuk. Bener kan? Oh, iya. Kita kopi, Mir. Iya, bener, Mas. Udah kenal lagi. Nah, minta dangnya nyompit. Oke, Naomi Sirua. Naomi Sirua. Dang, ini dang, ya, weh. Bisa ke Columbus te dang, ya? Bisa. Ambil lah. Ambil lah. Oh, ini mah. Dari Columbus raka te, guys. Nah, kampungnya mamaku itu di Mila, Om Pit. Oh, tepatnya di tempat pesta, banua nenekna. Oh, Nek Irma, Nek. Nek Irma dami anu, dami kapang. Apa bukan di suah? Ah, ini kok ada sukus ku. YouTube deh, suara kacangnya. Weh, Nervous. Weh, deh. Sup Bernabon. Daging apa ini? Daging babi. Daging babi, weh, mam. Dengan don-don sotnya. Ini ya. Apa? Dia mau salah aku to karuang lan, bar to karuang. Hindi lo eh. Mana? To mar to karuang. Hindi, angkat tangannya yang ada di Angkat tangannya. Oh, dia mau karuang. Ini belum ada di Yosep Parenden. Salami kata Yosep Parenden yang itu. Solaki. Ah, mami, mami itu te dangi. Dangi or kami karuang te mi. Dangi inde. Di kerangan biungnya. Yo, tapi asalnya makanan pokoknya dari mana? Dari Mila. Dari Mila, bukan dari Karuang. Yanna ranggina, yo mai selatan deh, begini. Yo mai barat. Makan, Om Pit. Oke. Kami suka. Salam buat semua. Oke, Linda Sarang, Linda Serang. Salam sama Mak Geral dari Mama Putri Makassar. Bersama Mak Geral. Bersama Mak Geral. Mama Geral, mana? Ya, betul. Dari Indonesia teh. Dari Mama Putri Makassar. Salam ade Putri Novianti. Oh, anu. Anak Nobe. Dia sangat tuh. Oke, salam buat Mak Jenti. Ya, Mak Jenti. Berapa Mak Jenti? Hadir, ya. Oke, Mak Jenti, ya. Masih share ke penonton itu Makassar teh. Buka masih share ke penonton yang Makassar teh, pemirsa. Iya. Abang Imam itu kok tedang ya. Tadi sangkan 10 bukan deh. Ada ya? Ada. Mahku. Oh, Mahku. Mahku dia. Nak kepada duka nak ya? Mahku. Wani Mama Jenti na sama Mama Pita, ingat ibu guru di sekolah. Aleka. Nah, kuandi Mama Jenti sola Mama Pita. Ingat ibu guru di sekolah. Ma apa tu ibu guru tu di sekolah? Ala. Masih Rusia Makassar. Oh, masih oke baik ya. Umbana itu dapurna sia ibu bidan nempit. Rista Tuangin. Oh, di atas. Umbana itu. Dulu dulu. Oh. Dapat dulu tabarek ke dulu buntu. Agnes, oke. Dapat betah plastik itu tindel ya? Buda pale. Iya, iya, dong, buda pale. Maringko mo ite ape? Sila-sila mo, pura mo wena. Mai pole pa wai sidi. Pura mai pole pa tau bisa, mo tau wai ni atau. Maringko mo tu pampers na. Dipakai apa pampers te ape lah. Male mo bendak biding-biding dolo. Soro' mereka ya? Yo. Soro' mo. Oh. Lakukan dia beri gila. Oke. Ya. Oke. Berarti sudah sampai Makassar. Baik. Halo, Ndok. Mana kau kareba? Mantap senyum Ndok, ya. Weh, mantap. Senyumnya tanteku, weh, menggoda. Bagaimana, Om Gondrong? Biasa saja. Baik, pator helm ini ada. Gondrong, kayak anak sana. Tak apa doh. Nah, helm dan apa-apa, nah. Sudah bosan dengan rambut panjang, sekarang rambut pendek. Tidak perlu sampo, le. Sudah bosan dengan rambut panjang. Iya, hemat itu, hemat itu. Jakarta dulu masih gondrong. Oh. Raymond Elling, di mana dapurnya Mama Ito? Atau Nenek Nugra? Umpan nemu Ito. Eh? Mama Ito. Mama Ito, Nenek Nugra, mana dapurnya itu? Iya, itu tuh Mama Ito. Iya, itu kutananya. Nah. Baik, keluarkan pengutaran kumban dari dapur. Halo, Ita. Halo, Bosku. Oke, mana dapurna Nenek Nugra? Itu jong. Mate yong? Oh, oke. Mantap. Spill to malambu dolo. Oke, sebentar pi. Nah. Sabtu. Acara apa tuh? Wah, Sabtu deh. Tingkat SD. Tingkat SD. Nah, aku SMP, tahun lalu. Ah, ya tuh SMP kancang-kancang apa? Iya, kancang-kancang. Kamu hari Sabtu yang lalu. Iya. Kak Muli. Halo, Bita. Dari Sasera. Oke, bersama Bita. Hah? Bita, halo Bita. Dari Sara. Hah? Oh, tama. Nah, tama ni tayu. Ah, mantap, melo liu. Melo liu. Melo liu, iya. Aduh, pamutole tu. Iya. La to siana. Oke, Rita Tayo, salam sama Ita, Om Pit. Oke, Ita. Bunda Rita. Bunda, halo Bunda. Oke, Bunda Rita. Bunda Rita. Wah. Ini pengurusan telok lah. Mantap pakai pengurusan tuh. Oh iya, perlu tok di uru-uru. Iya. Oke. Halo, gimana kareba? Mantap. Ada kabar lo? Ada, ada, ada. Kopi, kopi. Ngopi, ngopi, ngopi. Ngopi dulu, guys. Iya. Oh. Bagus jaringannya, Kak. Hah? Bagus, bagus. Nah. Halo Om Mito dari Makassar. Oke, Om Mito. Kita ada pengisian Bapak Pendeta dari GPS, sesuai dengan gereja, Ketua Kalena, Ketua Nasional, Puang Tangku, Persatuan. Wah, ada pula di Tangke. Halo, Tangke. Daerah kata lo Lendong. Iya, maina. Tapu. Iya, ya nasaka mo lo mai tu ko atas mo lo mai ya. Halo, kacang sembunyi. Enak kah itu kacangta? Halo, kai silu li tuak. Ilu li. Ya. Oke. Iya, ya, nasaka manapa na sambayang di, Halo, Dek Tangke. Oh, oke, Dek Tangke. Ibu Pendeta Gideon Petrus, S.Th. Jaringan Upit, oke, baik, batas kerja, ya. Nah. Halo, bagaimana? Mantap. Bagaimana, Dek Parengge? Tinggalkan nomor, karena tindu. Hah? Tinggalkan nomor. Dipindahkan tindu. Kemarin kok kareba dulu. Dinda dalam kita dulu. Iya. Tata dok kita. Tata dok tindu. Spill dari Songgo, mau mari tu Songgo. Saya aku tadi tu Songgo mana ini. Oke, kesah di rumah bilang lu. Olivia Tandirerung. Samuel bara persetelan, toro ka dulu. Nah. Ada di persetelan deh. Persetelan. Spill dulu ibu-ibu dari Tonglo yang ada di sampingmu. Ibu-ibu dari Tonglo, mari tu ibu Tonglo. Yang tu mai. Oh, ibu Tonglo te mai. Oke, Sinta. Sampela. Oke, ibu Tonglo. Ibu Tolong, oh, Tonglo, Tolong. Oke. Oke, guys. Kata yang lu. Kakakku, kakakku to, kakakku itu, oh. Mereka kakakna. Kakakna sa Sita Sampealang. Sinta Sampealang. Tadi apa? Oke, baik. Buka kareba. Wah, kabar baik. Oke, mantap. Ini cok. Oke, kirim salam. Oke. Oke, baik. Selamat siang. Halo, selamat siang, Bunda. Oke, mantap. Pak. Oh, ini pergi pulang tamu. Ya. Mau ke mana dulu? Bagus sih jadi Om Pit. Oke, baik. Terima kasih Silva Parella, Silvi. Ya. Oke, Sony Patandung di mana ini? Ini di Mila. Mila itu ada di Kecamatan Sangalla Selatan. ini masih persiapan ma'pasonglo', ya. Sebelum kita ma'pasonglo', kita makan dulu. Kita sudah selesai ibadah dan kita saksikan ibu-ibu PKK yang cantik di sini. Iya, iya. Cantik. Sedang mengantar pembasian. Oke, mengantar pellesian. Oke. Nang sendok ada tu. Tae' kan PKK, tae' dipakai sendok le. Iya, tae'. Nah, salam dari Sorako. Oke, Angelita Tiku Rerung. Ya. Oke, guys. Oh, wai. Oke, reke mia. Nah. Oke. Weh. Pak Pendeta yang ganteng dari Makula. Tu Makula raka? Tu Makula? Tu mate. Tu mate. Balik silanan te le. Bisa kayak cowok-cowok te bisa dola. Banyak silanan. Oke, baik, mantap. Baik. Iya, Pak, bikitan. Iya. Tadi apa kelantik boleh? Tae' apa nih sambayang nanti melakukan deh. Halo, Om Pit. Oke, bosku. Bagaimana kareba? Halo, bosku. Di mana-mana ketemu. Weh. Kemarin sana. Oke. Makanya di mana-mana pe masyuting-syuting gitu nah. Mau di kada lu rante foto yo mau male reke jadi ya. Salam buat anu dah. Dari Bapak Putra. Oke. Berarti anu to, itu berarti laku keras to. Oh, tabe. Mai Irmani atau, oh, Mai Irmani dia masuk lagi. Yo. Lah. Anggota kata saya bukan ini, Mak. Iya. Tanya tak? Iya, Mas, ya, iya. Ini yang ditempati Mak Adel. Selfie Parialla. Oh, iya. Iya. Oh, salam buat Nenek Aurel. Oh, ini betul anu, Mak Irma. Oh. Oh, iya. Salam ada yang Makassar. Oke, tae' apa, tae' apa, ketua kami, Mbak. Satu, Pak. Satu, Pak. Oh, ini betulan tanah. Jom sana, Teh. Tanah ini datang ni, Teh, Mak Irma. Sebelumnya, Pak Kontes. Weh. Turun di dulu, Teh. Ah, pari itu mi kande-kande le. Oh iya, Priska. Priska Singgi, ya, oke. Mbak, keluarga. Tola Pior kada tu? Oke, sembilan orang Malangke. Oke, to Malangke, lah siapa? Lupa. To apa dote? To Lampio lo, mete iya mo musa ting syuting do lupa. To Lampio? Iya, selama lo. Orang Makulu? Iya. Malangke. Siba duka ka Malangke orang Makulu. Oh, atau Reina Sibawa. Gambela. Iya. Iya. Oh, male pokok rokok gitu tu iko ba apa yo? Oh, mer tanta anu, oh, Tanta Reta, tanta anu yang le. Nda. Tanta Reta. Dah, wilu tam anu, boko. Ya tu Aparti. Wana. Sialu, male jam Aparti yong. Mala pula pusia. Male masih sekolah. Mbak keluarga. Oh, nah, tak tiro lindona na. Oh, ini rumahnya nenekku dari Wahyu Yanel. Rumah nenek te. Iyo, na anakku mo to Wahyu Yanel lo. Oh, nami to. Inda sa nami ndo na. Mama Indah. Sanga Naomi Popang. Oh, Naomi Popang. Iya. Masih pasarkan diri. Kenapa mi tandai Wahyu Yanel? Anai reka bukan ke rumah nenekku te. Oh, oh. Tidur ah, perkelan tonna. Oh, siaran langsung, ya. Ah, siaran langsung, Pak. Nakuai ini rumah nenekku. Oh, itu rumah nenekku. Nah, kemana Ibu Bidan dompet? Mana dah? Oh. Oh, tentana to. Nah, kau tidak pergi ko ke Toraja, Kakak Agnes. Oh, tak namanya tu, Mak Irma. Oh. Si, Pak bisnis yang Makassar. Oh, iya. Salam sama Tante Pala dari Rambakulu. Oh. Mana tu Rampak Ulu? Tante Pala. Oh. Oke, Wayan, salam buat mamaku. Oke, salam. Tante Ester, na ke ya ke do ki lante. Ata kita. Oh, iyo, iyo. Salam buat Tante Ester dari Rampak Ulu. Ai, baru ta saya sapatungku e. Ata pa na memang ya ke maksud tinggi na. Ah, na dilese tau tampa do ki na. Ada nama tumba. Buda ketulan. Buda. Ke masoro ke muka sapatunta. Mau ki pasang ya. Tapi baru ku patami ki satu e. Mama. Kita, kita. Oh. Kembar. Oh, kembar ya. Mama. Wah. Satu. Wah, iya. Nonton bapakku. Si kembar. Itu sana, eh. Salam buat Tante Ester dari Rampak Ulu, oke. Dari Yoram Julian Tandi. Mamir tak bisa, Pak? Tunggu mi. Oke, tidak ada selfie Parella. Oh, tidak selfie Parella, tidak ada waktu, tidak ada waktu sayang. Adi, ada ji mama, mama mewakili deh. Oh, oh, ini ya. Ini mi. Oh, weh. Kembar nih. Petiroi deh, oh. Kembar. Susi tekano bota misa na gondrong misa. Iya. Oh ya. Nah, oke. Tak jadi kali deh. Iya, makasih deh. Oke, iyo, selamat ke Rampak Ulu nih. Yo, selamat. Iyo. Wah, na mambaluku bawang kata bosku. Takarudu raka. Tadi amor ka. Bar ko malangke lante. Halo guys. Bare to malangke. Halo guys. Cari dulu Ibu Bidan, Om Pit. Nah, laku tadi kata Ibu Bidan, Ibu Bidan Nindra. Oke guys. Wah. Oh, tamai susu. Kono ma pergi di tamai susu. Di pepe. Halo. Halo, guys. Oke. Oke, bye. Tombari na ite, Meng. Tadi atau malangke? Ya. Dari tu malangke. Oh, itu dulu nih. Oh, dari ini polio ini kira. Oh. Ilu-ilu kopi. Iya. Nah. Ilu-ilu kopi. Ilu kopi tuh. Iya. Ini. Oh. Oh, lakuan nih bikin. Halo, Kacang. Bagaimana Palopo? Aman. Di mana kita tinggal di Palopo? Hah? Di mana kita tinggal di Palopo? Di Olang. Di Olang. Nah. Wah, dia boleh guru di mana? Halo, guru. Nah. Spill dulu orang buta, Om Pit. Wah, sudah. Nah, ini orang. Baik. Oke, guru. Oke, Yuni Irfan, salam juga dari Sengkang. Oke, dari Sengkang. Halo. Halo, Om Pito. Oke, baik. Yo. Tolio, na petallu-tallu baru to. Sio le. Apa, apa tu? Roppo. Sia situ mi dapurnya sia Ibu Bidan. Ada yang baru itu Ibu Bidan, Ibu Bidan le. Oh, bidan ba mi? Iya, saya mi. Oh, kita mi. Oh, anu, Ma Irma, Ma Irma. Oh, iya. Cari, cari. Oh. Oke. Spill dulu dari Lambara, Om Pit. Dari to Lambara. To Lambara nasang de. To Lambara mo? Iyo. Oh, iyo, iyo. Sirau mo Mangkasa sia. Oh, spill dulu so Nubra, sola so Sinar. Pemeriksaan Sinar to. Halo, dadah, dadah, dadah. Oh, syuting tu orang Makassar ini. Syuting pi tu mantan pacarku, Om Pit. Dan tu mantan pacarku. Dan Calvin, weh. Calvin Parejo pale. Orang Palopo tadi, orang Palopo, orang Palopo. Salama' lako Bunto, Om Pit. Oh, salama' lako Bunto. Nah, iya. Dadah. Nah. Mak Riel. Kuande betul. Kalau mau kuande, kan di sini tak gitu. Oke, guys. Salam buat Hana Gusti. Oke, kita pergi dulu cari makan. Oh, iya tu. Oke, guys, ya, nanti lagi sambung.